Masifundeni ngezempilo noSister H. USister H uqala kwintsusa apho sivela khona, nendlela esiza ngayo emhlabeni, nezinto ezisenza into yoba sibe ngabantu esingabo namhlanje, nezinto kumele singazenzi ukwenzela uba sizokhupha abantu esingabo namhlanje, abangaphazamisekanga engqondweni, abangakhubazekanga xa sinendlela. Ezinye izinto asinamandla wazo, zaziwa ngumdali, kodwa okwazi uyikhusela khawuzame uyikhusela. Namhlanje ndiqale ezantsi apha ebuntwaneni. Umntana uyakhula, uyikwekwe, uyintombazana, kufikelele ixesha apho kuthiwa uyafikisa khona. Namakhwenkwe ayafikisa, namantombi ayafikisa. Sifikisa ngendlela ezahlukileyo. Amantombi kuphuma amabele, aqala umenstruator, aqale nemzimba noko ubonakala uba intombi ngoku iyazibonakala isiba ndiyintombi. Amakhwenkwe aye abe nevoice ezingqokolayo, kuphume neenwele kubo, ubabone nabo ngoku ubhuti uyaqala ukugxarha amagxaba amakhulwana, noko uyazibonakala isiba uya ebudodeni. Lela xesha liyingozi ke eliyana. Lela xesha lifuna thina abazali sisondele kuba abantwana bethu, ngoba phaa ngela xesha umzimba ngoku ufike uwela from ebuntwaneni uze ebuntwini obukhulu. Ukuza kwabo ebuntwini obukhulu kukho izinto ezininzi apha ebuntwini obukhulu. Umntana ngoku athi ngoku ebengazazi ngokuya umzimba umkhumbuza into yoba into ezinjena ziyenziwa. Lela xesha ke ngoku into yoba uzawufumanisa uba umntana angamitha, umkwenkwe ingamithisa. Kukho neento ezi-HIV ke, kukho nezifo, ezinye izifo zosulela ngokubelana ngesondo. So isikolo siyaqala mzali. Ndiyayazi ke thina bamama bamnyama ayonto yethu ukuthetha ngesondo nabantwana bethu, and kunzima ngoba awuzazi uzawuqala phi. Awulazi uba yeyiphi iminyaka elungele ukuba wena uthethe ngesondo nomntana wakho. Kodwa ke mzali funeka siyikhangele, siyifumane, simfundise umntana, ngoba kukho tishara ngaphandle. Aba tishala abacengi bona, bayabaqoqodisa ukubafundisa oku, and nabo ke ngoku baba noba bu-curious, bofuna uyazi uba yintoni le. So xa ifunde endlini akululanga awe esikhiphini. So ndithetha ngale nto yabantwana ngenxa yoba kukwi-statistics